kwocie nieprzekraczającej 300 zł można dostać klawiaturę mechaniczną niemalże w całości pozbawioną wad? O tym przekonać się w dzisiejszym filmie, także bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do omówienia produktu. Produkt, który mam okazję Wam przedstawić, to klawiatura mechaniczna od rodzimego producenta, a dokładniej SPC Gear. Na testy dotarł do mnie model GK550 Omnis na przełącznikach Keil RGB Blue. Jest to konstrukcja pełnowymiarowa, ale na rynku dostępne są również wersje bez bloku numerycznego. Klawiatura została wyposażona w podświetlenie RGB oraz keycapy z plastiku ABS. Przyciski niestety mają tendencję do szybkiego brudzenia się, przez to iż ich faktura jest gładka, a sam plastik błyszczący. Dzięki otwartej konstrukcji LEDy nie podświetlają samych klawiszy, ale również aluminiowy top dają dzięki temu świetny efekt wizualny. Mimo niedużej kwoty, a dokładniej 280 zł, dostajemy podpórkę pod nadgarstki, która jest przymocowana przy pomocy magnesów i w każdej chwili możemy ją odpiąć, co jest jak najbardziej na plus. Patrząc na to, że sporo droższa klawiatura od konkurencji, HyperX Alloy FPS nie posiada takiej podpórki, chyba że nasz budżet pozwala na dorzucenie do wersji Elite. Mimo początkowych obaw, iż klawiatura położona na podkładce Endorphi również od Silentium będzie jeździć po niej przez brak przyczepności, ale jednak się myliłem, ponieważ GK550 trzyma się bardzo dobrze, aniżeli wcześniej wspomniany Alloy, który podczas pisania uciekał mi spod dłoni. Ciekawe jest również schowanie keycap pullera, a dokładniej producent pokusił się o umiejscowienie go na spodzie klawiatury, aniżeli wrzucenie go luzem do pudełka. Nie mogę również zapomnieć o kablu, który łączy ją z komputerem. Oczywiście został on wyposażony w nylonowy oplot oraz rzep do spięcia kabli. Co ciekawe, również tutaj twórcy wytężyli swoje głowy i zaślepka chroniąca port USB została przymocowana na stałe do kabla. Oczywiście dostajemy oprogramowanie do klawiatury, by móc sterować podświetleniem oraz programować swoje makra. Ale to nie tylko, ponieważ możemy jeszcze zaprogramować własne podświetlenie, ponieważ aplikacja nam to umożliwia. Nie mogło tutaj zabraknąć funkcji anti-ghostingu i również tutaj producent nas rozpieszcza, ponieważ jest on pełny, czyli możemy wcisnąć wszystkie przyciski naraz, bez zmartwienia, że nie wszystko zostanie odebrane przez nasz komputer. Top klawiatury został wykonany z matowego aluminium, dzięki czemu mamy pewność, że w momencie, kiedy nasz przeciwnik będzie mieć lepszy dzień, to nasza klawiatura nie ucierpi, kiedy uznamy, że musimy wyładować emocje. Dzięki matowej powłoce topu, światło z podświetlenia w bardzo przyjemny sposób dla oka rozprasza się. Oczywiście nie odbyło się bez wad w tej klawiaturze, wykryłem na ten moment tylko dwie. Mianowicie wyżej wymienione brudzenie się keycapów oraz gdy przyciskam spację na którymś z końców, to przycisk wyskakuje z przeciwnej strony. Nie jest to jakoś bardzo uciążliwe, ale warto o tym wspomnieć. Zauważyłem podczas korzystania z klawiatury, że oprogramowanie miewa problemy. Gdy przełączamy się między profilami, następuje dziwne migotanie podświetlenia. Czasem też przycisk zastosuj nie działa, przez co nie możemy nic zatwierdzić, ale może występuje to tylko u mnie, więc nie będzie to uwzględnione w wadach. Wady i zalety. Zalety. Cena, podświetlenie LED, kabel w oplocie, rzep na kablu, zaślepka na port, aluminiowy top, oprogramowanie, podpórka pod nadgarstki, otwarta konstrukcja, dobre gumki antypoślizgowe, przyjemna czcionka na klawiszach. Wady. Wypadająca spacja w moim egzemplarzu, szybko brudzące się keycapy. Podsumowanie zacznę od podziękowania dla firmy SPC Gear za podesłanie mi tej klawiatury do zrecenzowania oraz od razu zaznaczę, że nie wpłynęło to w żadnym stopniu na moją opinię. Przechodząc do ceny, a wynosi ona około 280 zł, jest to moim zdaniem dobra cena, patrząc na to, co oferuje nam ten produkt oraz że jest niemal w całości wolny od wad. Korzystanie z niej to czysta przyjemność. Widać, że projektanci tej klawiatury wzięli pod uwagę wiele czynników, wad konkurencyjnych konstrukcji i stworzyli naprawdę świetny produkt. Od razu po premierze została ona bestsellerem. Moim zdaniem, jakbym miał komuś polecić klawiaturę, to jestem niemalże w 100% pewny, że poleciłbym któryś z modeli SPC Gear. Ode mnie ta klawiatura dostaje znakomitą opinię oraz rekomendacje. Ja z tego miejsca dziękuję Wam za oglądanie. Chciałbym Was jeszcze zachęcić do zostawienia lajka oraz subskrypcji na kanale, a jeśli macie jakiekolwiek uwagi dotyczące filmów, to piszcie śmiało w komentarzu, a ja postaram się Wam na nie odpowiedzieć. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, cześć.